Iso' nopo tanong tavasi' montok do pohuntung id davan i monusuzan do kivaa kaa do tunsina' noponu' do amas i potitikid kohimpupuson do bohuntung i tamangan kozo do totumohong. Iso' tinimungan mantad apat paganakan do sopok i nogonop do taka do popobuihit do tuhun i kuminam daa do mogium om maganu di tunsina' noponu' do amas. Sopok nopo nga' tobivo i au ohidang. Kitinan miaga' kozo do tuhun nga' onini' o koinaanan no om odongkok o ningkokoton. Pogumuan do sopok au i katahib do totud do tuhun toomod o linanggou. Sopok nopo ngaavi' nga' mogigizon id pias toi ko' pogun i osodu' mantad kinoizonon do tuhun. Miaga' nogi' do tuhun, manansavo om maganak iziho' mogium om monimung iziho' do takanon miaga' do kinotuan om tuva', magagasu om mangakan nogi' o sopok do suang tahun i tongonini'. Nung id kinoizonon diho' kivaa do hokos, pahou, papas toi ko' botung, monginsada' nogi' iziho' do iho' dii. Opoi o sopok do mokisuduvon i gunoon diho' do mogudung songian do magansak. Tuhun ngaavi' i songingizon au osodu' mantad nizonon do sopok. Koiho' do songian magansak o sopok tu' okito diho' o hisun minsavat id davan mantad id sosoiba' id domping do konuhuan. Ontok momois o tavan miampai do osidang o tadau i komozon do manahau hozo, mamaso no do atangkangau o sopok ngaavi' do magansak. Vokon diho' o untingau do popohosok toi ko' pomohobong di tunsina' ngaavi' i noponu' do amas, i amas i noium haid toi ko' napanakau haid diho'. Koosi kozo o sopok totumohong do songian mimbuhai i bohuntung, tumaza' no do bohuntung do kaanu o tuhun do mangaga' do id nombo kozo pinamahasakan di sopok di tunsina' i noponu' do amas.